Robbi, ja, þetta var mikið fyrir þessu. Jafn leikur hefur verið undir lengi vel. Erfitt? Já, mér auðvitað erfitt. Mér haukar eru bara rosalega góður og náttúrulega búin að vera bestir á því og mér að bara ekki mættir í fyrir áleik. Bara sérstaklega ég sko og mér að þá gerist, veist, ætluðum bara þennan Það við svo tókum okkur saman í atlutinu í seinni áleik, þessi í hálfleik og vorum heldur betur allt annað lið en í seinni áleik. Já, sóknarleikur gekk mjög vel í seinni áleik. Já, minna, það kom bara, svo, eins og þetta kallar þetta, smá punkur í maður þarna og við ríðum stemningunum upp og við erum stemningslíðum alltaf og minna, ef maður eru trú á þessu, þá gengur þetta allt. Já, og það nú ekki leiðilt að spila í svona grifju eins og hérna? Nei, ég minna, maður getur bara maður jaðar hugur sust. Já. Þetta er alltaf kvæðindina maður. Sama hvað maður sé að tapa ja, þeir eru alltaf bara á milljón sko. Já. Þetta bara gríðarlega skemmtilegt. Og sigurinn í kvöld tryggði að þið fáið að spila aftur hér. Já. Algjörlega, ég meina sem ánægjulegt við hérna nú 1-1 og bara rosa gaman. En nú fariði í Hafnarfjörðinn, það var mjög jafnt þar í síðasta leik. Já, þetta var svolti grátlegt þarna í síðasta leik. Það mást vera mjög góð, spila mjög vel. Þannig að þetta verður bara afturlega stál í stál og ef meina við þurfum bara að mæta eins og í seinna hálfleik hérna, þá verður þetta býsna gott sko. Það hefði verið erfitt að vera 2-0 undir og fara í Hafnarfjörðinn. Já, þá hefði bara gjössalega komið baki upp í vegg og þurfti taka þrjá leiki í röð, þannig að þetta var alltaf gríðarlega sterkt að taka sigurinn heima þetta. Þetta. Yes, það er ljóma.